2067 شما فقط کدام سال بگین من همون سال بکشم. این مردا گوره بیسورتون بگیرین هم کسا فکر خودتون بنویسین. این 2010 گو یک است. این بگیرین شما بگین میشه گفت سال 2000 چند بکشم بگین موز بکشم نشون دادم اینم حوزی بگین ایش 2024 میگم. حالا کم ببینیم ادامو چند قبل بیسور مینویسن. محوزی در اینجا یک کسی گفت که صورت خطا بکش گفت. محوزی همینجا صورت خطا در اینجا میگیریم میکشم. شما فقط بگین کدام سال شد. 2010 میگه این میگه 2010 میگه 2002 میگه. انا کارچ ایش میگه که ایخه ایش میگه که اوخه ایش میگه 2021 ایش میگه که ایخه انا ایش میگه 2010 خیلی همه کارچ گفت 2010 بسیار بوده. این 2011 شد 2010 خیلی 2010 11 خیلی 2010 شم میکشم. خب بروش که 2010 بسیار بود اینو میکشم. اینو ببین اینو ببین 2010 ما چه خیلی بودم وجود ما سانق زدم سان پرخونشی یک روما با خور قطع شبیدن و یک وجود ما را لای قطع زده بودن دارم یکی کدام شب بکشم همیشه ما دا بگیم بروش که یا موهش دا لای شب پاک میکردن. اینه وجود ما با فکر سرپلی باید بودم. خیلی کارشم یاد چم میکشم. نه حاضر نکنم کدام موهش را بکشم بروش که حاضر یاد چم میکشم. صورت خدمه حاضر میکشم شما ببینی. حاضر کم تا توقت کنم. این همین ویدیو شما چیکار گیرم. این خیلی چیکار گیرم. پودریس کردن گیرم. این حاضر ما اینجا خدمت خیلی کجریستم. این حاضر ویدیو رو چیکار گیرم. این خیلی چیکار گیرم. پودریس ماندلیسه خیلی کردن گیرم. اینجا صورت خدمت میکشم. شما روز نشون میتون. آنا شما ببینید حلوات ببینید که در وقت پیش ببینید که عقفه ما چقدر میدویدم. من نشون تو میتونم. میکنید نه. یکی در وقت شما نگو چقدر خوش رو بودم. بهترین. لیکن الحمدلله ما در وقتش یه پشتکار بی سرم شش کن. یه خیلی قرطق آن نکشم. قرطق من خیلی چیکارستن که دیدستن که چه بز بالایم چه کچوکه. همین خیلی کلام بکشم بسن. این صورت بود. خیلی چی نکنیم با صورت بگیرین ایچ کنیم. انا این صورت خیلی عذاب کش رسن که نشون رسن بروش که صورت خیلی چیزه. حاضر
чикан тухот кунем сурати маро бинем ки 2010 шумо ку бовар намекунем ки ин сурати ман бинем ҳозир ман чӣ хел хушрӯ будам не ки ҳозирам ки хушрӯему ҳозир қариб хеле тайёр шудааст ина ақафо ман ҳамин хеле медавидам ки ақафо ман ҳамин хеле медавидам ки бия ҳамин сурати маро каш ман бисёр хеле чӣ будам да и хеле суратҳои одаморо бисёр мекаштем закас мекардам анаки ҳозир ман сурати худман нишон медиҳам 2010 ман чӣ хеле будам ҳозир дар ҳамин ҷо ҳамаашро нишон медиҳам бибинед шумо лубои сурата бигем ку ин ҷо ҳозир мекашам нишон медиҳам не ки ҳозир ман сурати аввал худман нишон дидам тайёрем чанд касем тайёрем ман ҳозир нишон додам ҳамин боло чӣ қадр реклама қатъи нишон додем реклама қатъи диде ҳинеми маем 2010 ман ҳинем хеле будам чӣ хела ку ягон лайк пай монем барои ҳамин сурати ман 2010 да ҳам хеле будам да борочки 2010 да ҳам хеле будам ҳинем хеле бачаи симпатичне будам ақафон хеле бисёр медавидам ки ман биё сурати марам каш чӣ мекардам чӣ хело ҳинем хеле бисёр чӣ мекардам хеле бисёр хеле чӣ хело сурати ман чӣ хело аст ҳозир охи нормала махур шуда давраҳои ҷавонӣ бовар ки агар давраи пешро давед меёрӣ 2010 чанд сол шуд 5 сол не 10 сол шуда неки давраи ҷавонӣ хеле ҳамин канта исмтар кунем ки бо шумо бинем ки ҳамин кия давраи ҷавонӣ намехема чӣ хеле диди калак дам кадаг буд бисёр роҳат намехед фақат ҳамин бузбала будаму не ки ҳозир хеле бузбалаему ана хеле вақтои 2010 бисёр ҳамин чӣ бигем хеле да ёш будем хеле будем хайна хости дили шуморо ман иҷро кардам хости дили шумо чизе шумо гуфтем ман ҳамон корро кардам ана барои ҳамон қадар аҳис-пас ман ҳар рӯз эфир мекунам агар ҳар рӯз ман агар гаранта наметавонам ҳар рӯзу ҳамин бекор бошам мекунам ман ҳамин мисоли гап дар эфир якум мегӯм ана сурати чиро бикашам кадом солша ҳамин хеле чӣ мекунам ҳар рӯз ман эфир мекунам савол метавонам ай кадоми савол бисёртар кишид анам сурата варақаи холӣ дорам менависам шуморо нишон метам шумо мебинед ҳаловат мебарем ана барои қадар ин хеле гапҳо ана ай хона хеле нароем агар хеле дар ҳамин хеле чӣ бошем тоҷикистонда бошем ай хона нароем ҳозир хеле медонем ки ҳозир ису ана эҳтиёт кунем худона ана короче говоря эҳтиёт шавем ба даст салом накунем илтимос ҳозир хеле медонем ки барои қадар медонем барои қадар илтимос эҳтиёт шавем рӯтона хеле чӣ маса кунем рӯтона махам кунем дастона бишӯем барои чӣ ки ман ина ҳар рӯз дастам мешӯм
ягон ҷо бирам биём дастам обязательно мешум. Ягон ҷо агар рафтаниам бошам дастам мешум ба хаб мерам. ина ба ҳамин хаб мешум. Бо шумо нагӯям ки ма ягон чӣ кардастам. Ина идишама хакнам реклама мешавад. Ана инами чиза ранги хеле спирт вурия инами дастам мешӯи тоза мешавад. Инам хеле хеле короче говоря хулоса гап ки инам хеле гапо инам хеле чи бахар барам хол кунам дӯстони азиз. ҳар рӯз эфир ҳамин соатҳои чанд кунам ҳар рӯз ҳамин шумо сухан кунем боз дар ҳамин хел комментария бигирем бинависем. Ман ҳар рӯз соатҳои чанд эфир кунам ҳамин шумо да бигем. Ман мисол гап агар вақт ёфтам мекунам. Шумо фақат ҳамин сухан кунем. Он соатша бигем мисол гап фақат шав бигем рӯза не. Хай рӯзам бигем як вақт мумкин бекошам бикунам. Бигем бинависем ман чизи шумо иҷро мекунам. 22 шав мега 22 шав ба вақти Тоҷикистон мехоям. Соати 20 мега 20 бега меша. ин соатҳои се рӯз мега фаҳмо. ин соатҳои 22 мега. ин соатҳои 22 мега. ин соатҳои 22 мега. ин соатҳои 12 рӯз мега. ана иш мега соати 22 мега. 4 шав мега. 4 шав ма чӣ мекунам барам хол кунам. Соати 22 мега. Значит ҳам 22 20 22 ҳам хеле бисёр буда. Значит ин соати 20 21 мега бикунам. Ин мега соати 24 бикунам мега. Значит соати 2. Ин соати 25 мега. Значит соати 3 4. Ин мега соати 00:00 бикунам мега. Соати 12. ин соати 70 мега. Значит қадма як 70 чи. ин соати 24 мега. 24 чанд меша? 23 11 24 12 24 чӣ 00:12 мешуд ки? Хай короче хелда. Ин 23 мега 11 шав. Ба вақти Тоҷикистон ин соати 10 рӯз мега. Ин соати 8 сар мега. Ин соати 28 28 хеле. Ин соати 49:00 мега. иш мега эфир ки бихандем мега. Ана иш мега 00:70. иш короче қина. иш мега 10 такам 1 мега. 10 такам 1 рӯза ёк шавда ҳамин шумо бигем. ин соати 22 222 мега чанд мега. 222 мега. иш мега ки ман иним қасм метавонам 900 миллион. иш мега ки 25 миллион дорум. иш мега 44,000 миллион дорум. иш мега соати 21 эфир кунам. иш мега ки ин хеле рақами маро диди мега. дидим. иш мега ки соати 40 мега эфир мега майлиш. иш мега ки соати 6-8 мега. Сари барах мега. Сари барах айгиҷо ма соати 20 такам 5 мехезам. иш мега короче говоря 21:00 мега. иш мега ки 25 мега ба вақти нора кан иҷра мегин фаҳмо нора фаҳмо иш мега ки инами қасм дорум мега. иш мега саҳар хез мега ҳамин қасм да картат партфту мега. иш мега ки 24 да парту мега. иш мега ҳамин эфир ки мега. иш мега исмат мега як борхон сабшини мара мега. Як чиз дига майла хайтам майла. Як чиз дига қариб айдон ха бура ҳамин смс-ро чӣ мекунӣ мехонӣ? ҳамеша ман ҳайронам ки вақти пеш хеле метонистам чӣ хел смс-ро бихонӣ метонистам. ҳозиро исна ҷиқидастам усна ҷиқидастам намефаҳмам ки чӣ хел биҷиқи смс чӣ хел бихонӣ. ҳамеша ман ҳамин ҳайронам. смс ҳамин инстаграм чӣ хел мехонӣ? беки ман ҳеҷ ягон кас хеле нависа натонистиста ёки ҳеҷ ка мара намедонам ягон кас мара нависиста ёки нанависиста намедонам. аввал як хеле мекардам осон буд ҳоз намедонам дар киҷое вай киҷоро медиқи мехонӣ. ҳозир хатам дар як ҷои дурум пус як шинос медонам вай ҷои дур да айҷа мера то усна ки як гала расход дора бора ҳам қадар ҳамиҷа шумо пус сухан кунед тамом. короче бод хондамаш
فهمو دريك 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 همونجا که جوش دريك نوشته که بوده یک وجود دريك نیست. همونجا SMS را چی میخونی؟ دريك شد چی میکنی؟ همون جایی که SMS ادامون میگیرم مینویسن که جوابشون میتی. انا خیلی جوش ایجا بینی ایجا نسترویکاش یکی ایجایی که اینجا ما بدرم نشون دادیم نه. این خیلی همیرا ما کجاش بجکم SMS بخونم اینا که ما همیرا کجاش بجکم SMS بخونم هیچرا بجکم اینا حوزه ایجرا چی میکنه نیاکو یا بسم الله حوزه اینا کارش گاره اینا خی میکنیم اینا نیاکو دهمی جا نیستیم نیاکو استالوس 25 23 چی بوشه؟ این خب بمبای چیه؟ رو 14 13 12 این چی گفت میشه واسه افیر دان 08 07 06 چیز میشه این مال خیلی اوجه خیلی که یک مرد خیلی 01 00